Шупашкар хулин вӗрентӳ управленийӗнче те ҫуллахи кану лагерӗсем еплерех ӗҫленине тишкерчӗҫ. Тӗп хулара вӗренекенсем ҫу кунӗсенче 4 хулаҫум, 50 яхӑн шкул лагерӗсенче каннӑ. Ҫавӑн пекех хушма пӗлӳ паракан 4 ҫуртра та ачасене йышӑннӑ. Шупашкар хулин кану лагерӗсенче ачасен канӑвне, сывлӑхне ҫирӗплетессине тивӗҫлӗ шайра йӗркелерӗҫ. Лагерьсен сӑн-сӑпатне ҫӗнетессипе те нумай ӗҫленӗ. Хула хыснинчен тӗп юсав ирттерме 10 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пӗтӗмпе вара 3 000 ытла ача канса сывлӑхне ҫирӗплетрӗ. Юсав вӗрентӳ управленийӗн 3 лагерӗнче те иртнӗ. Ачасене йышӑниччен «Волна» лагерьте ҫурт тӑррине юсанӑ. Шӑрӑх ҫанталӑкра сулхӑнра тӑма 2 веранда хӑтланӑ. Апат ҫимелли тата пӗҫермелли вырӑнсене ҫӗнетнӗ. «Бригантина» кану лагерӗнче ҫӗр айӗнчен шыв уҫлакан тытӑма тӗпрен юсанӑ. Пӑрӑхсене улӑштарнӑ. «Березка» лагере ҫӳренисем юсанӑ бассейнра чӑмпӑлтатнӑ. Ятарлӑ фильтрсем лартнӑ май кранри шыв тӳрремӗнех ӗҫме юрӑхлӑ. Паллах, пур кану лагерӗнче те хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне мала кӑлараҫҫӗ. Сӑнав камерисене пур ҫӗрте те вырнаҫтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Пуян та интереслӗ мероприятисем йӗркелесси те кану лагерӗсен тивӗҫӗ. Акӑ «Березкӑра» канакансем Раҫҫей шайӗнче иртекен «Танцы» проекта хутшӑннӑ ташӑҫӑпа тӗл пулнӑ. Кунта Сыктывкар, Мускав, Хусан тата ытти пысӑк хуларан та ачасем канма ҫӳренӗ. Ачасен канӑвне кӑҫал лайӑх йӗркеленӗ. Унта пулнисен йышӗ те ӳснӗ. Апла пулин те вӗсем пирки каласа кӑтартни сахалтарах. Ҫавӑнпах ӗнтӗ канашлура авӑн уйӑхӗн вӗҫӗнче кану лагерӗсенче уҫӑ алӑксен кунӗ ирттермелли пирки каласа хӑварчӗҫ. Ҫак тапхӑрта кӑмӑл тӑвакан ашшӗ-амӑшӗ канмалли вырӑнти пурнӑҫпа тӗплӗн паллашма пултарать. Республика кӑларӑмӗ валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.